Tam sim no dej los hlob heev kawg lawm, tam sim hnub ntawm no nag mos nag los ib mos kaj ntug, hnub no dej los hlob heev kawg. Ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws pom dej tshoob cav xyoob cav ntoo los ib tsoom phooj ywg tsis txhob tes mus muab tej xyoob tej ntoo nyob rau hauv tus dej. Txhua txhua lub xyoo dej kuav xyoob kuav ntoo los ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws cov nyob ze ntug dej los yog nyob rau ob cag tuaj pom cov xyoob cov ntoo no kuav los tab tom mus muab thaum ko dej tseem tab tom hlob thiab ces twb muab ntau tus tib neeg kuav mus rau hauv tus dej nam nyem no mus lawm. Tom qab tau nrhiav tau tus tib neeg twb tsis zoo. Txij hnub no rau yav saud pom dej txawm kuav xyoob kuav ntoo los loj li cas los peb tsis txhob tau mus muab. Cia saib tias dej tu mus lawm tus xyoob ntoo ko khuab rau qhov twg li mam mus muab, kuj tsis ua luaj twg rau yus, kom yus tsis txhob muaj qhov kev plag rau hauv tej dej. Yav tag dhau los kuv pom ntau tus tib neeg pom dej los loj los kuav xyoob ntoo los cav tawg los cia li mus muab nqa hlua mus khi tim hauv ntug dej plawv dej tej, dej cia li muab kuav lawm. Rau yav tom qab no pom dej nag los hlob los loj, tsis txhob tes mus muab tej xyoob tej ntoo uas dej tshoob los ko, tsam ces dej ho muab yus kuav zoo ib yam yav tag dhau los mus. Yav tag dhau los mus twb muaj ntau ntau tug dej muab kuav yog mus muab xyoob muab ntoo xwb. Rau yav no mus peb pom dej nag hlob los peb tsis txhob tes mus muab tej xyoob tej ntoo rau hav dej. Yav tag dhau tsis ntev lub xyoo tag dhau mus lawm, dej twb kuav ib tug Hmoob nyob rau ntawm peb lub Meem Nyev ntawm no, nram qab Meem Nyev ntawm no, dej twb muab kuav mus tau ho ntev mam nrhiav tau. Peb tus dej ntawm no twb kuav ntau ntau tus tib neeg lawm. Peb yuav tsum ceev faj tsis txhob tes maj maj mus muab tej xyoob ntoo nyob rau hav dej. Hais foom kom peb tsoom kwv tij neej tsa sawv daws kom sawv daws paub, es tsis txhob tes mus muab tej xyoob tej ntoo nyob rau hav dej. Rau yav no mus ua neej nyob luag ntxhi ntxhi xwb es thiaj li yog qhov zoo es tsis txhob mus rau tej hav tej dej tej thaum uas ntuj nag hlob. Kuv yuav coj peb mus saib dej. Tam sim no kuv coj peb mus saib dej liab na, dej liab tab tom hlob heev kawg lawm na. Nag hmo los ib hmos nag, dej liab los loj heev kawg li. Tam sim no dej loj kawg li lawm na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws saib nyob rau Meem Nyev na, ntawm Meem Nyev kaum Nam Puv Hais, tus choj ob, dej tab tom hlob heev kawg nkaus li. Kuv coj nej los saib tus nyob rau ntawm no. Kuv coj sawv daws mus saib rau sab hauv dej, dej los pem no los, los loj kawg nkaus li lawm, dej mas txawm poog nkaus xwb. Dej loj heev kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nag hmo los ib hmos nag dej hlob li no lawm. Saib dej na, dej loj kawg li lawm. Los kuv yuav coj peb mus saib lawv tej liaj tej kuj zaum no kuj zoo heev kawg ntsuab xiab tuaj li lawm. Daws saib na, peb Hmoob nyob Meem Nyev ces tej liaj tej ko yog ncuav li xwb, peb Hmoob tsis muaj liaj nyob rau npuas tej ntug hav dej ntawm no. Ntawm tus kaum Nam Nyev Hais ntawm no dej tab tom hlob heev kawg nkaus. Dej mas nphau nphwv los xwb. Tam sim no kuv coj peb tuaj txog nyob pem nroog loj lawm. Coj peb saib cov nroog no na. Ntawm no yog ntawm lub biến xe, biến xe Mag Nyem na, txoj kev no rau nrad. Tam sim no ntuj tsaus tsaus, nag hmo los ib hmos nag, tam sim no kuj tu nag lawm thiab. Nrad yog ntawm lub biến xe Mag Nyem nyob nram daim ntaub puag nram ub na. Tim no yog tim tsawm na.